High school gualzawhna hang na lungkimna penpen khat nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning ei. High school ka kah sung ka lungkimna penpen ahi a leh sang naupang 621 laka 45 bekin 4.0 GPA tawh sang manin maw, tua teng laka khat a ka kihel manin nakpitak a lungdam ing. Gualzawhna lian mahmah hi, 621 lak pan mi 45 laka amah a kihel 4.0 GPA maw, lungdam huai mahmah hi. Nang e leh? Ken zong hong gen thei mah ning ei maw. Pasian hehpihna tawh kei zong stage tungah maw, tu theihna tua a hang pen ka Student Council pana maw, kei Executive Vice President ka sepna hanga tu thei hi ngei. Lungdam mahmah ei. Stage tungah graduation ceremony ah amah stage tungah hong tu thei in ah Pasian thupha hi ci i lungdam mahmah ei, lungdam peuhmah ei. Mantam maw. Tuni ZNTV holimna, high school graduate te holimna neihna dinga hong paikhawm ahi ko tengteng maw, hih tengah Siamah Biak Lun, siapa, Sia Reverend Pau Khan Lian, Reverend Doctor Pau Khan Lian tawh khit ciang i high school graduate teng maw, amau gel hi. Nuam mahmah ngei. Tuni ZNTV, Pu Sawm Lian tungah zong lungdam mahmah maw, hi in siapa in ah gen nop khat peuh a nei leh amah gensak ni aw. Lungdam ei Pu Sawm Lian. Hong phawk uh cin lungdam mahmah cih hong gen ning ei maw. Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah nasepna bawlnate a thupi zawsem, a tangzai zawsem dingin Topa'n hong zang hen aw. Lungdam hang ei leh, siamah nu in gen nop a nei dia? Lungdam ei, ZNTV te vaihawm siam mahmah uh ci. I kiphawkpih tuah diamdiam ciangin ah Pasian gamzaina hong suak ahih manin ah i lungdam a, ZNTV dam sawt hen, lungdam. Lungdam mahmah hang ei leh, tua gen mah bangin ah, hia tate bek hi lo in ah, siate in zong tate mah hong paipih ngiat, hih bangin ah a gam ah a mun ah in ah hih bangin ah tate nusia lo a pan tah ngiat a hih bang hong paipihna uh, ko zong tuni amau hong puaksa hi maw, mawtaw ah in ah khalum tuam mahmah hi ung, lungdam ei cih lungdamna thu amau tungah zong i ko a, ZNTV, Pu Sawm Lian tungah zong lungdam thu i ko hi, lungdam ei, ZNTV dam sawt hen aw.